in Ellen Pasio Tinalvosur Luna La Union from Nida Niveras. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alafay kanilakay ko, Joselito Galapon iti Bungay Jadi Nueva Vizcaya. From Ana Delfin iti Singapore. Shout out kada Lorena Aquino, Jessica Bacauco ken Aidan Jules. Makablaawan ni Krisa May Bunjang Cristobal Tabuso kan amin akapurukak ditoy Maddalero Bugay from Sharon Sumer Aquino. Bergantiños family dita San Angel Rosales Pangasinan from Joan Bergantiños. Lagasca family iji Barangay Bigbiga Mayantok Tarlac from Christy Lagasca ti Taiwan. Ni Manang Catherine Gatawa and family dita Sebang Bugyas Benguet. Kastamot ti anak ko ani Lisel May Balakay from Luisa Balakay iti Tinok Ifugao. Shout out kada Lilibeth Contillo, Brian Ephraim Lumboy kan Linda Pasyon, Nati Agustin, Maribel Bowat kan Jaime Rodriguez. Happy birthday iti kabsat ko ani Vilma Cristobal Mendoza iti Chicago, Illinois, USA from Mirno Cristobal. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jane. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Jane. Agnanaed kami diti Cavite Manang ngam tubuak iti La Union. Kasmatla kadagiti mang tartarabay iti channel yo, di makalak aday to'y a programa ti dengdenggek nang runa idi ubingak. Taagnanaed kami paylaang idi ijay La Union. Daytoy ngamin ti kanayon adengdenggen da lolo ken lolak. Awan ti palabasan da nga aldaw asaan da adenggen daytoy iti radyo. Itata na sarakak daytoy iti YouTube, nagsubli iti lagip ko idi ubingak pay. Naawis matiriknak anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. At day tan ninisit. Nagnisit lang aro dan. Nagalas pa iti lang ana. Nalabas ka matbong. Oh, apay. Agpay sumuta. Kapoy tinalabos sa kinangisit mo. Agkamaris kayo ni shoes ko. Nalabas ka talagan. Nagsakit na gitay bagbagam. Oh, di agsakit kan. Mangit kamot gayam. Mangit. Huston! Agsardang kan. Manjak ngay. Apay, ano taramidam ngisit? Awan ti mga ramidam. Gapot agpay-pay si ti bagbagak. Talaga amat anagnisit ka. Ipulong ka kaninanang ko. Di agi pulong ka. Amangan no kapat pakadamot lang ni nanang mo nangisit. Ada kamot gaya man anak ko. Oh, apay analiday ka? Awan tatang. Anak, amamu ka. Madlaw analiday ka. Di ngamin kaadalak tatang. Nibong, kanayon nakasurunan. Nagnisitak ka no. Kun, naalasak ka no. Anya? Ne, sana may parbang dayta anak ko. Masapol ang madisiplinaan dayta ka klasem. Kaya't mo tayo pulong ko iti teacher mo. Saanon tatang? Mauman tumatla siguro. Talaga ngamin akas jay na day kaadalak. Anak, patpat ganda ka unay ka ni nanang mo. Iso adi mi ipalubos sa laisin da ka, may papan iti langham. Agyaman tatang. Kato nagpintas ka anak. Saan lang nga iti lang no di kat pati iti kinataom. Nakasingsingpat ka nga anak. May saka na isang sangay na parabor ti Diyos kada kami. Iso adi ka kung maagpa-apekto kadag iti mang lalais kan ka. Kagumaak tatang. Masaksakitanak namin no daduma. Amok anak ko. Ang patibkaram ti pakinakam mo. Laglagi pa asaan na pudno ti ibagbagada may papangan ka. Simangpat ka din ni Jane Lakay. Wan bakit? Masya na kita anak ta. Nakalidliday man na si mangpat dito balay. Ha? Apay, anya tinapasama ka ni Jane? Kasi ti sigod, linalais da ka numanen. Nang ron na di kaadalan ng agnagan iti bong. Anyamat nga minan day nga ubing. Di damot lasar danganon asursurduan ni Jane. Among bakit, ura ubing pa ni Jane. Marikriknak ti sakita marikriknana. Tunggal laisan da may papanitilangan. Binagbagaam ko malaangan ni Jane. Adi na idan ikaskaso. Taawan mo't kinapudno na ti bagbagada. Kasta mo timbagak. Ang moray no kasta.
Mapanak iti pagadalan dahin ton bigat takasaritak ti maestrada. Sana kayat ni Jane, ngamrumbang lang nga maamuan da ter aramidan da kankwana. Sika ti makaamulakay. Barang sardengan da nga agpayson ti anak ta, no maipakaamom ka dagiti maestrana ti araramidan dagiti kaadalan na. Sapay la kumabakit. Kaasimot nga minta anak ta. Kitaan nyo ng ngisit oh. Nakangisngisit lang nga rodan. Pulongera pa eh. Da kayo manan, talaga ka di adidak sardangan asursurduan? Apay, agi pulong ka manan ka ni tatang mo. Tapno may manan dito pagadalan. Pulongera ka talaga. Ngisit, ngisit, ngisit. Pangaasiyo, sardangan dak ko man alalaisan. Awan mo tiar aramidak ka da kayo. Apay nga minakasta tilangam. Nakaalas ka, nagnisit ka pa'y. Kat da kayo ngay, nagmaditi ugali yo. Naglaing kayo amang lais. Na, tamo nanti sumungbat. Ay, apo ni ngisit. Nalastog kita na. Aglablabas kayo mat ngaminan. Ay, saan da ka sardangan? Ngapay nga mina dito'y ka pa nagadala. Saan ka may bagay dito'y kaputan nagngisit ka. Ngisit, ngisit, ngisit. Kasta ti kasasaad ko idi ubingak payma ng Emmy. Agsangit ti maysa nga aldaw asaan dak alaisan dagiti kaadalak nang runa ni Bong. Gapu iti panang lalais da kanyak, kanayon nak nga agsangit iti pagadalan. Ngem napalalo ti panang lapid ko iti panagarubos ti luwak, tanakarkaro asurduandak no ipakitak ti panagarubos ti luwak. Diyak makapanunot anasayaat gapu iti panang bulbuli da kanyak. Dimtang payan iti punto, anaawanan kon iti ganas asumrek iti pagadalan manang. Ngam tunggal makagtengak iti balaymi, mapunas amin dagiti sakit a marikriknak, gapo iti panangayayo kanyak dagiti dadakkel ko. Nagtultuloy iti kasjay nga aramid da kanyak, agingga iti nakagtengakon iti high school. Aging gaita, kastoy pala ter aramidan da kanyak. Kanayon dak pala ang alaisan gapo iti langak. Nang runak at kaadalak manin ni Bong, iso nga min ti dadaulo kadagiti manglalais kanyak. Amo damot ana alas nga aramid ti palang surdo. Aramidan dalatta. Kaano nga taaya nga agsardeng da? Saan aday ta ti agbalin ato bang? Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Nasken nga agbalinak anatibkar. Tapno malabanak dagiti aramidan da kanyak. Kaya't ko ti makaturpos iti koleyo. Tapno makatulong ak iti pamilyak. Amok adinak baybay anti Diyos. Iso nga ikagumaak ti makaadal. Anya dagitad ta di tarupam. Apa nagado ti nagbubukol. Anya ka Bong. Aging ka di ita, kasta pala ang ti ugalim. Agbaliw ka maten. Apay nga min naging kay takot kastapay lang tilangam. Nakalalas ka, nagnisit ka pa'y. Panagkunam kadikat na saya at day tangar aramidam, idubing tayo, kastakan. Aging gayta, awan latta ti panagbalbaliw mo. Panagkunam kadikat apektado akpay kadagita nga ibagbagam. Saanan, Bong? Oh, agpaiso? Talaga mo ta. Katwan mo. Iso adimon sayangan ti panawon mo ang manglalais kanyak. Ta saan akon nga apektado. Wan, pudno na po daw ka. Nataer ka. Kan nagpintas akitaan ti siding di tamuging mo. Maibagay launay kan ka. Ngam, naalas mo ti ugalim. Ah? Tirumba nga aramidam, agadal ka na imbag, barang maipasam ti high school kat makapagkolehiyo kan tumatlaeng. Ha? Amok agngangabit amin na gradom. Iso nga imbes aday tamang lalais kanyak ter aramidam, agadal ka kitian na imbag, tapno maragsakan mo't ken ka dagiti dadakkel mo.
Tatang, nanang, adakon. Awan ni nanang mo anak, napanitayan ti kumarin na. Kasla naragsakan sa ita, Jane. Tatang, Apay anak ko, at ka din napasama ka pa karagsakam. malagip ko nga minibong tatang. Di ngay kaadala ka kanayon amang buli kanyak. Oh, apay anak, linais na kakadimanan. Wan tatang, ngam sigurado anang rik na iti imbagak ken kwa na. Kat sapay ko matasim magapsap ken kwa na dagiti imbagak. Apay ngamin, anya ayati imbagam kan kwa na. Sanan arumbang ama-aman nyo pa'y tatang. Basta, di kay agdanag, tapara iti pagsayaatan na timbagak. Kat sapay ko matagbaliw tumutten. Talaga kadyasaan kan nga apektado kadagiti ibagbagada may papankan ka anak ko. Saanan tatang? Tinapatag kanya kita kat makagraduarak. Kan makapagkolehyo ak. Ado nga min ti arapaap ko iti biyag. Kat saan ati panang lalais da kanyak ti agbalin atubeng, tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Rumbang laang anak ko. Kat namnamaam nga da kami laang kaninanang mo, akanayon amang suportakan ka. Bakit? Dandanin ti graduation ti anak mo. Kolehiyon tumutan. Kasla kaano lang idi ubing pa'y akanayon niya agsangsangit ni agawid. Gapoy ti panang lalais da kan kwa na. Wan nga rod lakay. Maging gansamot itakat adapay laang di kaklase na akanayon amang lais kan kuana. Pudno, gamdakkelan tinagbaliwan di anak ta. Di na ni kaskaso dagiti mang lalais kan kwa na. Ay, nasaya at mo't no kasta lakay. Nangato ti arapaap ta anak ta. Kat sapay la kumatamatunoy na amin dagita. Tapno masupapakan mo ti amin asakit anarikna na manipod iti elementarya. Amo ka dagidya na pasamak ti mangpatpatib ka iti pakinakam na tapno agbalin na progreso ti biyag na iti masakbayan. Ikararag tama pasamak day talakay. Babaan iti tulong tinamarswa. Nadanon nga rod ti panagturpos ko iti high school manang Emmy. Ngem iti lasod ti mano atawan ko iti sekundarya, saan anapukaw dagiti nang lalais kanyak gapu iti langak. Saan ngamin anapintas akas kadagiti daddu mga agtutubo, ken kang ronaan na nangisitak manang. Ti pagyamanak iti Diyos, saan apulos nga imparik na dagiti dadakkel ko nga adda pakapilawak. Gapo tano adda akon iti balaymi, siya kon ti kapintasan iti imatang dagiti dadakkel ko. Iti panagadal ko iti kolehyo, nakarik na akmanan iti insecurities, gapo nga rod iti langak. Gapo ta agduduma manan a tao ti makadupong ko, iti simrakak nga universidad. Anya jay ko nam Jane, anak. Talagan sa asaanan nga agbaliw ti trato kanyak ti tao, tatang. Nay, apa yan anak? Kasano, aging ka itata kolehyo akon. At dalat ta dagiti mangumum si kanyak gapo iti langak. Anak, naglabasa mo kita manipod elementarya aging kat sekundarya. Nabaalam ti amin na pananglais ken panangumsi nga imbakal daken ka. Di mo kunaan, nga itatakolehiyo kan, sa kapayla pailuyos ka dagiti awan mo't ka iskan ng aramid ti sabali a tao. Tatang, Kabisado kan anak ko. Kabisado da ka kaninanang mo. Amumi no anya ti kalidad ti kinataom. Itaka di paya sumuko ka. No kaano adandanin maragpat mo dagiti arapaap mo. Laglagi pom Jane. Sumagmamanulang natawin, agturpos ka ni ti koleyo. Itulok mo ka di mapaluspusam ti kundaway, gapulaan ka dagiti mangumumsikan ka. saan tatang? Jack itulok. Kasta dahit ti kayat ko amangagan kan ka anak.
Di ka pa iluyo si tanyaman na saan ang nasayat nga aramid ti sabali at tao. Ipakitam ka dakwada nga oray no kasta ti langam, adda na isang sangayan agalad mo asikalaang ti agtagikwa, anak ko. Apay adi ka pala maturog lakay. Pampananutak ngamin ni Jane nga anak ta bakit. Apay ni Jane, ada ka didakas na pasamak kan ko ana. Awan met, isu na lang taging gaitangatan iti koleyo. Isu pa lang ti pagparparikutan na. Dagiti manglalais kan kuha nagapoy ti pisikal alangana. Oray kas jay ni Jane nga anak ta, tanasaya at ti panagpuspuso na. Nasingpet nga agtutubo. Naku namon bakit? Sa payag may samat nga anak ta, iso akapilitan adata ti mangandingay kan kuha na. Kanayon mo't akasarsarita ta saan aya. Kanayon apatib keren ta ti pakinakam na. Rumbang laeng Saan ta nga itulok ako mapsot ti pakinakam na? Tano mapasamak ti kasta, amangan no mamimpinsan mata maripog ti saripdana, kat no anya pa'y ti mapasamak kan kuana. Wen lakay, husto day taan na ibagam. Alang arutan, maturog tantan adalam man ti rabi. Sana balita na pagsaritaan tan, no anya ti rumbang nga aramidan ta para ken ni Jane nga anak ta. Itata nakaturpusa ko, nanang, tatang. Ikarik, guminawa mo ti panagbiag tayo. Amin arigat yu kanyak, subadak. Jane anak, saan da ka nga obliga namang subad ka da kami kaninanang mo? Obligasyon mi ti mang suportaken ka, kan mang paadalken ka. Tada kami ti dadakkel mo. Husto ni tatang mo, Jane. Awan ti rumbang asubadam kada kami. Inaramid milaang ti rumbang. Dahita ti pudno, anak ko. Amoy tatang, nanang, naggasatak. Tauray no kastoy tilangak, naadaanak mo't itinaganak akas kada kayo. Malaksid a suportado dak iti amin. Itilaksid ama ko na asan tayo matabak nang. Siyak pa'y ti kapintasan iti imatang yu. Talaga mo't anak ko. Awan ti umasping iti kinapintas mo. Dahito'y tilaglagi pa anak ko. Ti kinapintas kat saan laeng ama ibasar iti pisikal alanga. Kadawyan lang amin dayta. Agkupas dayta. Ngam ti pudno a kinapintas. Makita iti puso ti tao. Babaan iti kinasayaat na. Iti kinaimbag ti aramid na, kan kang ronaan iti amin, no kasano ti pamati na iti Diyos. Takas iti nakunakon, ti pisikal a kinapintas kat agkupas. Ngam no ti makita iti kinataom a pintas, kat tinatibkar a panagtalag mo iti Diyos. Saan to apulos nga agkupas dayta, Jane? Husto ti inam anak ko. Iso asapay la kumatagtali na iti na isang sangayan a kinapintas akop kupikupam anak. Ngamin, sana maagaw ken kati sa bali dayta na isang sangayan agalad mo. Agyaman na ka talaga kada kayo, tatang, nanang. Di kay agdanag. Agtalinaad iti puso kan isip ko ti amin apang magbagayo. Ikarik dayta, sa paanalpas dagiti rumbang nga aramidak. Iti naibangon ko abas ita negosyo. Tinasayaat, dumagasak pa iti restaurant. Taigatangak iti makandag iti dadakkel ko. Gatangak man, Palimos, oray pangkaanlaan. ha? Mabitla ang tata. Jane? Ha? Amudak, tata? Oray di na kun limusan. Sige, panawan. Saan, tata? Di kay pumanaw? Di kay agdanag, taikan kayo iti ura igatang nyo lang iti kanan nyo. Tani, madlaw mabisin kayon. Nagkutong kayo ngamin. Ha? Saan ko maamasair tirik nayo, tata, ha? Awan ka di anak yo? Saan da kayo atartari patuan? No kasta, di nak mabigbig. Ha? Apay, agam amu tayo kad... Ha?
Aguray kayo. Adda siding di tamuging nyo. Kaarni unay ti siding ti. Ditakan. Bong, Ah, nagsarimadan ka. No kasta. Si ka nga agpaiso ni Bong. Inlayon nan ti pimanaw. Ni Bong lakit din agpaiso day jay nga agpalpalama. Tsak laing pagaro. Naglakay mo't nga minan tilangana. Idinto taagkatawunan kami laang. Anya nga ta tinapasamak kan kwa na. Apoy ang nagbalin mo't tin akas jay. Nagkutong. Sakat naglakay tilangana. Iso at tatapayan ti awag ko kan kwa na. Anyan nga agpaiso. Asino ti mangipagarop? At tinataer? Ngam kanayon amang lais kanyak idi. Kat agbanag anak kakaasi. Kan nakalaklakay ti langana. Anyan nga agpaiso ti biyag. Napno iti kinadatdatlag. Isa husto launay tay kunada. Ti biyag, kat mayarig iti agtaytayak apilid ti lugan. No maminsan, ada ka iti ngato. Ngam dumteng kat dumteng tulat ta ti gundaway, nga adda kan tumet iti baba. Jack pulos impagarup ti kasjay anapasamak manang Emmy. Tanibong akasadarak kan kanayon amang surdo kanyak sipod kinaubing ko. Lima kay tilangana kan nagbanag nga agpalpalama. Sa bagay, manipod tinakderak ti saanan amang ikaskaso kan kuana, idi kanayon nakasurduan, jakon amunoan niya tinapaspasamak kan kuana. Sa anak mat ngaminan nga interesado idi, taimpa may sak ti atensyon ko iti panagadal ko, tapno maragpat ko ti amin nga arapaap ko. Awan ti panggap ko amang balas kan ni Bong, gapo kadagiti inararamid na kanyak idi manang. Nang runa kat amok iti panunot ko, at tinapasamak kan kuana, kat nalabit abunga dagiti saan anasayaat nga aramid na, idi agkabanwag pay. Daytoy ti pakasaritaak manang. Kat namnamaak asapay lakuma, tanakaagsaw iti nabalitokan nga adal dagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Jane. Pagayam a Jane, umunay ti amin, agyamanakkan ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Saan laeng anabalitokan nga adal ti patsek anaagsaw dagiti dumdumngeg, babaan iti insalaysay mo. Nabalitokan, ken napateg nga adal ti naibatim pagayam ko. Gaputa ti saan anasayaat nga aramid, awan met ti ibunga na anapintas. Ngamno ti tao kat agimula iti kinaimbag, akas iti inaramid mo iti laksid dagiti napasaram, sigurado amagunod mon ti baligi, ken ti kinaragsak anaitani, para ken ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asam, kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugo, ipi danal tibiyag.
anaayat amang tartarabay kadagiti drama yo, nang runa idi maipatpatangatang pailaang daytoy iti radyo. Kat karamanakmet kadagiti napalalo ang nagladingit, idi kalaat anapukaw daytoy a programa. Iso adak kalapagyamanak, idi nasarakak to YouTube channel yo. Naawis materik na kanang ipatulod iti pakasarita akmanang, barang makaibati iti inspirasyon kadagiti padak adungdungag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nanang, ada kumakayat ko nga ibaga kada kayo. Anya dayta anak ko. Itatanalpasin dayta a semestre. Agsarde nga ko man nga agadal, nanang. Anya, Kayat kong tagbiro kiti panggadak. ngam adda ka payla iti second year iti inalam a kurso anak ko. Sayang mo't tinarugyam. Di ako nagtuloy, nanang. Kayat kayo nga mina natulungan. Amok ang marigrigatan kayo ng mga saksaka diti panagadal ko. Nang runa ita, taawanin day di tatang a katulungan nyo. Anak, Diyak kayatin na marigatan kayo pa'y nanang. Isa kayat kong tagtrabaho. anak, saan mo tamasapol nga aramidem dayta? Kabaulak pa'y, James. Basta, nanang, di ako nagtuloy. Sige nga rod anak ko. Aramidem na anya ti kayat mo. Ngam kayat ko apanunutom ana imbag dayta nga aramidem. Nakaikad din ako, nanang. Sigurado laang, James. Diyak kayat nga agbabawi kanto iti udi na. Santo Apolos, nanang. Nakapangad din akon. Talagang agsar din akon nga agadal. Kat agsapulaklangan iti panggadak. Oh, kumusta ti panagsapol mo iti trabahom, James? Awan pa'y nga rutina sa pulak. Talaga narigat ti sumrog iti trabaho na undergraduate ka. Talaga ah. Ti kayat dagamin, dyan nakaturpos iti kolehiyo. Namoray no kasta. Diyak sumuko. Ikarigatak tagsapol iti sa bali. Aramidak da ito'y para kan ni nanang. Day takat ti kayat ko kan ka. Saan ka amawanan adagos iti namnama? Amok anarigat ita ti sitwasyon nyo. Nang runa kat pimusay metten ni tatang mo. Isu ano ada ka sa pulam, ibagamlaan kanyak. Barang makatulongak, James. Agyaman na, Christian. Ngimno kayat mo tinababa a klase at trabaho, ada amok. Anya trabaho dayta, Christian. Adda nakita nga establishment nga agbirbirok iti janitor. Day takat no kayat mo, dagbalin a janitor. Ni, apay kit dinasaan ngay. Kayat ko. Uray day pay laang ti sarkak. Sayang nga mintaglabas ngal daw. Wan ken mabalin mo met ti agbirok iti sabali kabayatan ti panagtrabahom kas janitor. Puno day ta, Christian. Katagyaman na kit impormasyon mo Aplayak day ta trabaho. Tauray no nababalang ama ko na. Sa anak mo't ang makaagrabyado iti sabali. Nanang, adakon. Ay, nasaya at nasimangpot kan anak ka. Kasla naragsak ka. Adan samot na imbag adamag, anak ko. Talaga, nanang. Isa na ragsakak. Amuyo, adan na sa pula ka trabaho. Ha? Agpaiso, James. Wan, nanang. Nakastre ka janitor iti may sa marketing establishment. Dagi dyan nga gidil-deliver iti nagduduma produkto ka dagi iti pagtagilakwan dito syudad. Kasta ka de, James. Ang kabailam nga ta anak ko. Saan ka nga tamarigatan nga agbalin a janitor? Kabailak, nanang. Ken araramidag da ito'y para kada kayo. Ipatpatid kayo unay, nanang. Kaya't kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Akas itiin karik iti day di tatang, idi si bibiyag pailaen. Ngam ulit anak ko. Saan mo amasapol nga aramidon da ito'y? Mailalaanak nga men iti narugyamon. Di yun panunutan day tananang. Ado mo tinadamdamag ko na saan na nakaturpos iti panagadalda. Ngam kinabailan damot a pinarang ay iti panagbiagda. Katkasta terapaap ko, nanang. Amok, dinakbaybayan ti Diyos.
Naimbag nga aldaw yu, ma'am. Si ka di baro a janitor mi ditoy? When, ma'am? Siyak nga rod. Anyat orasan? Ha? Saan ka di nga alas 8 ti sarrak mo? Pasado alas 8. Umuna pa lang aldaw mong agtrabaho? Naladaw kan adagos? Pasensya kayo, ma'am. Narigat namin tilugan ni Jayan mi. Sapay traffic itay. Awan bibiyang ko. Masapon nga alas 8 impunto adda kan ditoy. Pasensya kayo, ma'am. Saan na maulit? Rumbang laan. Anya pa lang ruter aramidam. Rugya mo tagdalos. Yes, ma'am. Siguradom laang anadalos ti amin apasat ti opisina. Pano saan? Ikatan ka matla dagos. Namnamaan yung aramidak tinasayat ti trabaho, ma'am. Kalpasan ti may kadua semester iti second year college manang Emmy, saan ako na nagtuloy a nagadal. Nagdesisyonak a nagsapol iti trabaho, tapno matulungak ni nanang kadagiti pagkasapulan mi iti inaldaw. Amok amarigatanan ni nanang amang isakad iti panagadal ko, nang runa kat agmaymaysan, tapimmusay kat nga roden ti amak. Nasaksyak ngamin ti rigat kan sakripisyo ni nanang. Kaasi ti Diyos, nakasarrekak a janitor iti maysa a marketing company manang Emmy. Impakitak ti kinasaot kong agtrabaho, kat nagbunga mo't ti sakripisyo manang. Wow! James! Saan ka na janitor laang? Si Kanti dinutukan ni boss nga agbantay ka dagiti stock sa maipan iti bodega. Uwan nga rod, Ma'am Janet. Kat pagyamana ko na iti takan ni boss. Apay, iti panagkunam, nangaton ti saad mo diti kumpanya? May isa kalata a bodigero. Sana bali, ma'am. Ti importante, naitalo akon. Kat saysayatek man ti trabaho. Tapno saan matakababain ka ni boss? Anya ti serbi ti pan nakapromote mo, no nababalat tama ti sweldom. Okay lang, ma'am. Ti importante, maramid ko na saya ti trabaho ko dito kumpanya. Ken, dakil at tulong ti masusweldok dito eh. Agin lalaing ka talaga. Para makita, no aging gat kaano ang makapagbayag ka nga agtrabaho ditoy. Kumusta ti trabaho, anak? Nasayat mat nanang. Kanamuyo, napromotak nanang. Saan ako na janitor ita? Siya kung ti mangimatmaton iti bodega ti kumpanya. Anya, ay, saan ka di anarigat na itatrabaho, anak ko? Sika ti makaamo amang kita kan mangbantay ka dagiti maikabil iti unag ti bodega yaw. Kabailak day tananang. Ado ngamin tinaamuan da nga anomalya iti bodega. Iso asya kung ti dinutukan ti boss mi. Barang maisimpak ka no ti amin. Ay, sa bagay. Amok akabailam day ta trabaho, James. Ikarigatak nanang. Iso na lang ta. Dagiti daddumanangat nga itong umsyak ti saad da. Lalaisendak nanang. Manipod pa idin ang rugyak kas janitor. Ay, di mo iday kaskaso, anak ko. Ti importante kat araramidam anasaya at ti trabahom. Umapal dalaeng. Gaputan na biit ka pa iti trabahom ngam naipromote kan adagos. Amok day tananang. Ngam no maminsan. Makapaawan mo tan iti ganas. Diyak mo naging kat ka ano ang makapagtapilak. No kas di alalaisendak. Awan tinaskan apanaknakam kadakwada, anak ko. Basta aramidam anasaya at ti trabahom. Daytay awan ti mapasakitam a tao. Dayta ti importante. Amok nga adayo pa iti madanon mo, anak ko. Kat maragpat mo to amin nga arapaap mo iti biyag. Agyaman na kiti suportam nanang. Ipatpatag ka unay. Patpatgan ka matunay, anak ko. Alaing kag puluson tamangan tantaon. Nakaluto akon. Sige nanang. Kasla na imas ti sidain tayo ita. Ay,
Talaga, anak ka. Jay paboritom tilinutok. Wow! Talaga, believe ka ni James. Seryoso iti trabaho na. One, sir. Talaga ang nagagat. Nakita ko performance na. Nang runay di sunti mga matmatun iti bodega. Napukaw na kiti anomalya. Talaga, sir? Kasla nagginad ba't nga gargaraw, sir? Saan mat na iti kinaginan ti panagkaraw ti basaran iti nasayat at trabaho, Janet. Makita kat nasaya ti panakaikabil dagiti produkto iti bodega. Kan nagdalos ti bodega ita. Kunamot nagiti daddo mga empleyado, nga da kanusad-sadot na. Mga nupod mo ti bagbagada, sir. Oh, come on. Ang mga napapalan dalaan ni James. At talaga dagiti kakasta at tao? No asino pa itang trabaho iti nasaya at isuti intrikanda. Basta pa nagkita kat nagagat ni James. Kat dagiti kakasta nga empleyado ti kasapulan ti kumpanya tayo. One, sir? Di kagdanag, Janet. Basta ti importante na pintas ti performance ni James. Kan makatulong iti kumpanya. Saan nga importante kanyak ti opinyon ti sabali at tao? Nang runa dagiti panang padpadakas dakan kuana. One, sir. Basta ti madlaw ko kat talaga nga asset ti kumpanya tayo ni James. Iso kasaritak intun madamdama. Good morning, sir. Pinayabandak ka, no? Well, James. Ala, agtugaw ka. Thank you, sir. Nabayag a pinalpaliw ka, James. Kat nakita ti kinagagat kan dedikasyon mo iti trabaho mo iti kumpanya tayo. Amok nga dupay ti kabailam nga aramidan na makatulong tapno dumaras ti kumpanya? Sir? Manipo di disikan ti nangimaton iti bodega. Awanan ti amak ko nga adan tumanin anomalya ang mapasamak na iyornos mo ti amin. Kat gapo iti dayta. Kaya't ka nga i-promote iti nangat nga tumanin na posisyon. Ha? Agpaiso, sir? Yes, James. Manipod ita. Agbalin ka na supervisor ti kumpanya. Ngam kayat ko nga ag-field ka matlaang tapno mamonitor mo dagiti ahente tayo. Kan kayat ko asikat isumango kadagiti makin kukwa kadagiti supplyan tayo iti produkto tayo. Agyaman ak, sir. Jakin pagarup ang maikanak iti kastoya promotion. Deserve mo amin dagito, James. Gapo da iti kinagagat kan dedikasyon mo iti trabaho. Nagbunga ti amin na sakripisyong para iti kumpanya tayo. Agyaman ak manin, sir. Kat ikarik, aramidak ti amin. Tapno saan na masayang ti panagtalik nga impaayo kanyak. Dahito yan ti pangrugyan ti dakdak manan na responsibilidad mo, James. Nga mamu ka kabalam dahito, eh? Congratulations! Thank you, sir. Aramidak ti amin nakabailak tapno makatulong ak pa iti nakarkaro para iti asenso ti kumpanya tayo. Namnamaag ti panagbaligim, James. Good luck iti kabarbaro nga agpang iti karir mo. Naikan importansya ti amin a sakripisyo ken dedikasyon nga impaay ko itinastrek ko, manang Emmy. Diyak impagarop anabayag-gayaman apalpaliiwan naktibos ko. Kat nakita na no kasano ti kinagagat ko iti kumpanya a pagpapaayak. Aging nga rod idi kinasarita nak
tapno maipromota ka supervisor ti kumpanya. Jak ninamnama ang mapasamak amin dagitoy manang Emmy. Ngamga po iti pan nakapromote ko, nadlaw ko anak karkaro manen a kinasurunak ti maysa a katrabahwa. Oh, James! Apay nga ka diti opisina? Kan, apay kasta ti kawas mo. Uniform laang ti supervisor dayta. Uwen, Ma'am Janet. Napromote ako na supervisor. Katagyaman na kiti pa nagtalik kanyak ni boss. Anya? Ay, saan na mabalin? Apay si kapay. Ma'am, inikan na kiti chance ni boss nga agbali na kamang ti management team. Oray pay. Adayo ang nalalaing pay laang dagiti nabayagan nga agtrab-trabaho diti kumpanya. Amo, ma'am. Sana basaran ti kinabayag ti may sa atawa nagtrabaho iti may sa kumpanya. Tapno may pakita na ti kabailan na. Padasin da kay kaniti trabaho. Tapno may pakita kada kayo ti kabailak. Amom ka di, no kasano karigat ti agbalin a supervisor ditoy? Igab mo dagiti ahente. Igab mo ti sales ti kumpanya. Ay, sana basta-basta dahi ta trabaho. Ang mga nuso magmamanupay lang aldaw kat bagsakan. Ma'am, nakasaganak amang ibaklay kadagiti responsibilidad ko ka supervisor. Amo kasan nga italik kanyak ni boss dito a posisyon. No amo na ajak kabailan. Kasano, no sanda ka respetuan dagiti taom? Kasano na awan maaramidam? Tapno mapanagnakam ti kabailam nga ibagbagam? Jak dawatan nga respeto dakti sa bali a tao, ma'am. Tinapatag kanyak, kat maaramid ko itinasaya ti trabahok. Tapno makatulong ang iti kumpanya. Well, good luck kan ka. Siguradum lang asaan ka nga agbalin at tubang iti panagprogreso ti kumpanya kan ti team. Agyaman ak, Ma'am Janet. Ikarik, aramidok ti amin, tapno mapanagnig nga agbalinak nga asset ti kumpanya tayo. Nanang, aday padamag ko kada kayo. Anya day ta anak ko. Kinasaritan nak ti boss ko itay. Napromote ak ba ni nanang? May sa ako na supervisor iti kumpanya mi. Ha? Ay, talaga anak ko? Ay, agyaman na kiti Diyos. Kasla nagbiit ti promotion mo, James. Wanyarod nanang. Ore siyak, jakmat ninamnama da ito eh. Katamoy nanang, nagdakkel tingin matuan ti sweldok, makaurnong tayon. Ay, namaragsakan ak para kan ka, anak ko. Nanang, amin na gito yung magungunod ko itakat para kan ka. Kaya't ka ngamin nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Agyaman nak, James. Amom ka day, at itartari gagayak, kat timaandaan ka itinaragsak ka na namaya panagbiak. Diyak namnamaan dagiti ang mapaspasamak kan ka ita, James, anak. Sikat tinagbalin nga inspirasyon ko, nanang. Ken, gapo day tayo ti pamatag ken panang suportam kanyak nga anak mo. Nagasatak anaadaan iti anak akasken ka, James. Nagasgasa takpay ta sikat ti inak, nanang. Kat day ti titandaanam. Saan ko lang abaligi day toy? Baligi ta adwa. Grabe at talaga ni Jameson niya. Naglaing kun nagagat. Talaga nga ipakita na akabalan natin intad ko kankwa na a posisyon. Sir, basit laan nga ba nagdayta? Saan mat siguro arumbang nga i-highlight dagiti babasit abanag ang maipakpakita ni James? Saan, Janet? Sana basit abanag dayta. Makitkitak ti dedikasyon na iti trabaho na. Kadakkel at tulong dayta iti asenso ti kumpanya tayo. Sir, ang mga no puro formala ang matdayta James. Nakaro mo ti pa nagbilibyo kan kwa na? Saan, Janet?
Ti kinadiskarte kan kinagagat ni James. Ti mangmangtad iti positibo nga epekto iti team. Masapol nga ikan sa'yo iti importansya dagiti kakasta klase iti empleyado. Sir, amang ano saan ang makapagbayag ni James iti na itad a posisyon kan kuana? Oh, come on, Janet. Mabalin ka di ngagrag sa kalangan para kan ni James. Sana nasayat nga dati kanayon ang negative comment mo. No dati isum kan ni James, mabalin ta pagsaritaan ita. Sir? No di mo ka ba ilan na suportaran ti panagasenso ti padam nga empleyado? Amangan mo't no sika, ti saan na may kanatad iti posisyon mo. Ha? Kwa, sir. Opinion ko lang mo't dayjay, sir. Dahito ti tandaan, Janet. Napatag maadan tayo iti positibo ken nasayat a working environment ditoy. No saan mo kabanglan ti agbalin aparte ti panagduras ti kumpanya? Well, mabalin kamat nga ikatan iti posisyon mo, ikamat laen. Ha? Saan mo't kumaas, sir? Makikita kan mapalpaliw ko ti potensyal ti amin nga empleyado dito kumpanya, Janet. Karaman kan. Iso nga ipaay mo kan ni James ti umno a panagraam kan suporta. Tapno nakarkaro pa adumuras ti kumpanya tayo. Congratulations, James. Sika ti most outstanding employee of the year. Agyamanak, sir. Oh, James. Speech ka no kung nadagiti katrabahuam. Sir, sige. Naimbag Arabi kada kayo amin. Kang runaan na. Kaya't ko pagyamanan da ito'y award na naipaikan niya kita Arabi. Jack ni namnama da ito'y. Nang runa Jack ni namnama ti kaadak ita iti da ito'y aposisyon. Kat gapo da ito'y ti panagtalag kan suporta nga impayo kanyak. Ado da kiti panubok adimtang iti biyag ko. Nang runa iti pimusay ti amak. Nakitak no kasano ti panagsakripisyo ti inak. Tapno maisakad na lang ti inaldawa ka sa pulan mi. Nang runa ti panagadal ko. Iso nga inkadeng ko ti nagsardeng anagadal. Kat nagsapol akit ti trabahok. Aging kay di nakastrikak kas janitor iti dayto a kumpanya. Ado dagiti nang lais kanyak. Ngam sana nagbalin na tubeng dagita. Tapno maipakitak ti kabailak. Ken tapno matunoy ko dagita rapaap ko. Ket sana ka na paay. Gaputa nagbunga dagiti sakripisyok. Aging kay tinaragpat ko tayan ko ita. Boss, agyaman na kiti pa nagtalakyo kanyak. Ken kada kayo matakatrawahwak. Agyaman na kada kayo. Nang runa dagiti nang ipaay kanyak iti pa nagrespeto da. Ken pa nagtalik da. Dahito abaligi ket saan lang nga para kanyak. No di ket para kadagiti amin na nagarapap amaton uyda dagiti tartarigagayan da iti biyag. Saan kayo amaawanan iti namnama? Saan kayo nga agbuteng amang sango kadagiti panubok adumtang iti biyagyo? Kang runaan na, di liwayan ti dumawat iti panaraba iti namarswa. Ta sigurado adi na kayo baybayan. Agyaman na kada kayo amin. Congratulations, Manan James. Kat namnamag ti nakarkaro nga iduduruas ti kumpanya tayo. Gapo iti tulong mo. Namnamaan nyo dayta, sir. Ikarik nga ramidag ti amin nakabailak. Kat agyaman ak unay kada kayo. Kas iti ingkarik iti boss ko manang Emmy. Inaramid ko ti amin akabaalak. Tapno ad-adapay a makatulungak iti iduduras ti kumpanya. Kat sa anak met anapaay. Pudno unay manang nga amin at tartarigagayam, no dawatam ti panarabay ti Diyos, kan buyugam iti kinagagat, kat saan ka amapaay.
Ti inak, kan tinamarswa tinagsamakadak, kadagiti panawan ama upayak. Ita sa anak laangan nga empleyado ti kumpanya mi manang Emmy, no di kat may sa akon nga stockholder ti kumpanya. Naipaay ko matan iti inak, dagiti inararapaap ko para kan kuana. Napintas a balay, kan nasaliwanwan a panagbiag. Adamot ten bukod ko a pamilya, nga isu ita ti inspirasyon ko, tapno agtultuloy ti panang pasayaat ko iti trabaho, kan iti biag mi. Jakman na iringpas ti adal ko, napasayaat ko ti biag ko. Ngam balakad ko latta kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti agad adal paylaeng, kasayaatan no iring pasyo ti panagadalyo, tapno saan kayo ang maikuspil, no bilang dumtang ti gundaway ang makastrek kayo iti trabaho. Sapay kuma, taagbalin nga inspirasyon ti pakasaritaak, kadagiti padak a nagarapaap a maaddaan iti nasayaat a panagbiag. To'y pagayam mo, James. Pagayam ko a James, pudno a makaitad inspirasyon to'y pakasaritaam, kadagiti agtartarigagay a makaragpat, kadagiti arapaap da iti biag. Gapo iti sakripisyo kan panagsalukag mo, natunoy mo dagiti arapaap mo. Ngamamom ka din no anya pasat ti surat mo tinagustuak unay? Iso ti panangibalakad mo kadagiti dumdumngeg, akasayaatan latta no mairing pas ti panagadal, takas iti kuna ti kaadwan, ti adal ti kakaiso na agamang ama ipatawid dagiti naganak, asaan to apulos a maagaw ti asino man. Sapay kumatag tultuloy ti dimteng aswerte kan ka, kan ti kinaragsak ti pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Dintun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Paris kadagiti tugo iti danal tibiyag.